Jangan lupa ya pada subscribe. Awas kalau kagak pada subscribe. Backup boy. Deh. Neng punya anak satu-satunya dari tadi juga be orang mantok-mantok. Lo ngapa sih, Mbak? Cembrung bae ah. Mbak, begini tau, Mbak. Duit mulu duit lo. Orang-orang udah pada bisa nyari duit dewek. No, teman-teman lu udah pada jadi orang. Bujuk lah. Apa ini kayak orang? Emang bujuk? Yaki kalau ngomong orang punya ketek. Hat deh. Merengkal we kalau di peta-petain orang tua. Orang tua mah pengen lihat anaknya pada sukses. Mati. Tuh ya, HP yang diperangin. Dengerin kalau orang tua lagi ngomong. Nah, ini kapan lagi didengerin, Mbak? Dah. Dasar aki-aki. Oh, kayak teman-teman lu udah pada punya buntut. Hah? Bebuntut? Udah kayak kunyuk bebuntut. Aduh, lu kalau dibilangin orang tua merengkal we. Iya. Maksud gua ke rumah ogok. At, gua takut lo. Emang lu harus menyusul kayak temen-temen lu. Gua kayak pengen gendong cucu. Lah kapan nunggal hari kayak pan Baba mau udah gendong-gendong baik. Mau gendong apa? Lah itu pacu. Maksud gua cucu. Et deh lu kalau dipetain orang tua. Tenang, itu mau udah saya pikirin, Mbak. Assalamualaikum. Salam. Lagi kumpul emen ini baba sama anak. Iya, Mang. Lah, ngomong-ngomong nih, baba orang layak. Lah, sampai meninggal, Bet. Lah, ono kaki reming. Hah? Si Reming kapan ninggalan, Bet? Lah tadi habis johor. Ya Allah, man, temen gua ngelancong itu. Ya udah tuh buruan sono mayat, Mbak. Udah apa, Mbak? Orang buruan nyusul. Mana? Ono modar. Aku tuh gedek. Tadi saya disuruh nyusul Mbak, sama teman saya katanya udah pada punya bini. Udah babak sekarang nyusul Ki. Ah, dasar hubung hanyut. Di Bekasi mah adanya Bagian rumah orang dan tage.